Malawi er á meginlandi suðaustur hluta Afríku og liggur landið við hliðina á Tansaníu, Mósambík og Sambíu. Malawi er eitt fátækasta ríki í heiminum. Landið er ekki mikið stærra en Ísland að flatarmáli og búa hérna tæplega 19 milljónir manns. Árið 2018 fór ég með pabba mínum til Malawi í fyrsta skipti og ég vissi rosalega lítið þjóðina. Þegar ég kom hingað þá heillaðist ég af bæði land og þjóð og komst að því að það ekki mikil sálfræðiþjónusta hérna í Malawi. Ég í Malawi út því að ég að vinna lokaverkefni mínu í klínískri barnasálfræði.